Waishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, usiku wa leo inu, ngaridjihundrao hunu lapitali El Maarouf harumwa le jumba ikao ngalendao na hutrilwa swanaya la husu o Wakomori. Rihundrana na mze wahatru, mwananyasi mdzima, chef protocole ancien wa Ngome Ngazi harumwa ze ezi za midji djengo, na nde mwananyasi mtukufu ikao hapvenuha iyaka ngwandzo yatekeleze makalima hosoni mwa o Wakomori. Rasalamu wandru wahishiye mtukufu. Assalamu alaikum. Monsieur le maire wa Tropic FM. Naam. Marahaba mendji, wanono eka mi mndru na mérite. Ndje pvanu nifanye mahadisi harumwa référence l'hôpital El Maarouf. Ngarumia micro-trottoir ikao, emna micro-trottoir woyi, ngudjo husu ye l'hôpital El Maarouf. Ehe, ndrongoo hindri wadjo pveha message hosoni mwa e daula, hau o wakazi tsena wadodjuwa eziwalindao, ne zaladhimu ye sirikali wafanye. Handani ya mremercier Président Azali Assoumani, mana inu référence l'hôpital, non seulement ça, inu l'hôpital ya Océan Indien, ikao amfikiri uka ze milliards zarumisha pvanu zindji. Tsena shida nzambe. Mana mi tsifanya hazi hunu wa El Maarouf. Samdjo kapvwa pviri mapesa mendji pvanu. Ikao, yende mbano ngo ikao, tsidjuwa na Azali. Ne lapitali inu, ikao, haono ka wananyasi Matanzani, wasa watajiri ya sababu wa profit wa Makomori. Mana mnu ngo ndo lapitali, Tanzani, ngapvwa pvonao, ngapvwa djozireo. Sa sisi, nantsi ya made Komoro, tajirise Tanzani. Bese nde mana uwezo Président Azali Assoumani yafikiri uka kairi rifanya lapitali hatru pvanu. Non seulement ka igo lapitali, sa l'hôpital de référence. Ikao lapitali inu, inu lapitali ikao ngedjo lani hao. Ba shera hage djatsamilwa, sa ngari oneza alama. Basi pviri ula tsiono yo. Eze espace zilo ula, ze espace zindji. Yaka mwananyasi, ewe ngono kaya lapitali kweli sibu zingiyo pvanu majumba tsanu, ani zenyi pando tsezi, ze hazi ngazendeleao. Yenge djo udjibu wa Komori, wewe heli wonao, ye Mkomori ngudjo shinda yandjiye ho lapitali El Maarouf yafanye soins zahahe pvanu. Djibu le suala. Ah, udjo shinda. Sana itsike djadjana. Ba djana visite 1500. Na mono ziara mazaramisho apvo pia. Mimi sabweza hangu visite ngodjo ka ukali. Za bari hindri? Ndapvo ze dépenses ele zafanyika. Ah, isha ye daula ngebidi wale hasara ye Mkomori ya bénéfice. Ah, ngasari manongo ndziro pvanu pva, mana crise ile ngarimo ulemengu. Ha, isha huwa, manongo heya. Isha huwa ni sababu mwananyasi yaka ukaya. Ritajirise Tanzani, ritajirise Bushini. Emana mhuwa he daula, ani zo ndizo sisi rifikiriu, yafanya e référence inu, e ukale wenu Mkomori, yadja hundre soins pvanu, sha pvanu ndrongoo tsi nde zenyi pando yaka. Tselewa, niko tsi nde zenyi pando. Ehe. Saba ngodjuwe ze dépenses zapvira hapvo. She daula no le hasara. Dola ngola, dola kele mtu dola, mimi ke dola hasara wentsi kena wenda. Hai. Hai. Tsele wakati ula wa mongozi amada ba ha. Mana wakati wa mongozi rika mba bititi lolo ngati wendji. Ya ngolo, apvo ngo twetsi so soni mwa Wakomori, wa hela pitalini. Unono, unono, unono ngo primordial. Alwa asuso tipia. Kabati ni jisoma unono. Une uli bititi 200 000, 300 000, onde Tanzania. Tsiwambe apvanu ka Matanzania wa matajiri sababu ndasi. Apvo leo le référence inu, ketsi djadjana, mdru atsidjifikiri kapvo 300 au 400. Ah bon? Ah, non, non. Ayi. Ushashi. Ushashi 7500 au 5000. Bo iya, pvahanu pvatsomba hazi, bo iyaka, na visite rashuna 500, honde ila privé, bo iyaka. Sa wudwa unono, c'est la santé. Lapitali yahe daula. Ngo sa wendali, ila une babi tsena mu, aba ngwandzo uniese. Ila une ze scanner zifanywa harumwa entsi inu. Scanner kwa kuhangu afanya scanner ile, ule ntswa mili yafu. Yo riziki hisa. Ayi riziki djabe scanner pour prendre de l'argent bayi. Aba mdru kozo weze scanner. Na mdru kozo mana zani. Bakena kukiri lelo ndje kwa kwangu mtu zuku mina shenda. Ntswa mili na mleka kwa kwangu wafu. Hayi. Yapvo afudje, napvo maka proko scanner. Hafu wo wade, riziki ayi djabo yaka we mdru islamu. Ze scanner kasuona, ze scanner kasuona, ni mkerati, amsika profite wa, ze scanner waelewe. Kamkomori nge hashiri. Ikalelo, amredje ipvalapvo, ka e visite, kena uka 1500 au 2000. Monsieur le maire wa Tropic FM, tu dois udjitromper, surtout ndawe. Akaba ni wo, mtsu elewa, de gauche droite, yonge djoka hali. Ngedjoka hali. Na we daula tsa wanu wa investisse mapesa. Ili hau sahilisha wa Komori. Wa jumba hama nde likao, ngari amini uka, bi idhinillah, Mngu ngudjo djaaliya rikena mwori lindjiye. Djo ha heri na salama. Ngele wenu, rashuna 500, yodo mfano wa, ama, wafanyao. À peu près, c'est dépassé. Mana pvafanya dépenses zindji pvanu, monsieur le maire. Daula nele hasara. Ah, d'abord, eka i daula ila hasara. Yapvo kana kwa daula tsena. Eba ne ma médecin heli wo nawe, mana we mrumishi, we uhandza e mhuu wahe daula. Ye we heli wo nawe o warumishi, mana tsiparo zamba, ngasina 3 mois pvanu ka. O warumishi wadjo kofanyishi harumwa e lapitali inu. Wao wa Komori, wana wasa préparé wane daula inu. Ngoziniko ushindzi, ngo amini zeno ngo. Tsike wa Komori, ngarandzo wandru wadjo shinda wafanye ze hazi zao. Tsutsaha mndru atse blouson, yakaze stylo pvanu, yakaze na casquette kaula docteur, inu djoka udja pvanu, monsieur le maire, na bale zombo yadje pvanu, ngasina manque ya zombo. Tsatilele djume, kade madjumba ngo iyo, tsana pvanga tsina manque ya zombo. Wono hau. Na expérience. Na expérience. Apvo nge djoka udja pvanu lelo, mwanadamu ka nge ngubalo pia, adatsange. Ikatsi de heli iyo, adjo wadjirisa o wahindi. Hawe mashinwa, muhimu rikale santé. Pvanu mwananyasi, ikao, yaka we mndru muhimu. Riono ye Dubai. E Dubai ila iwaho harumwa ezi ya Sambi. Basi, haini opération ifanyiwao yala, opération ndzima, ngetimizi zihwi mengo minane, zihwi mengo mfukare. Ehe, ye utsona, yapvo bahe futui. Yapvo kutsuonesa ye alama uka yinu, na ike référence, maudu, ye utsona mbahazi. Ye utsona mbahazi, hau ye ulipvwa, ufanya hazi ulipvwa 30 000, yashinde yadje harumwa lapitali, ikao nde yi. Ewa, apvo merci beaucoup, wambe eliyo. Pvanu mana rifanya intervention lelo, wandru warishiliye, wa préparer ezeku za maudu. Ika ngwasisao, au ngwahezao, no mwana ntsi ya nshindo. Ehe. Sa pour l'instant, ze dépenses zinu wandzo zitsawa. Ayi, pvango tso ma dépenses. Ayi, ngofurika ini. La tsi djumba la mshakiki. Shawe, e daula, sabu udjua kaye, e lapitali iyo, e daula, wa Komori ndo wadjo ko ilipvi, hau? Amdjoka wa Komori ndo wadjo ko ilipvi, ndo wa ilipvi. Ndo wa ilipvi yao. Jusqu'à maintenant hata edje yise. Amwelewa, monsieur le maire. Ehe, ngelewo inu, baada yaka wa Komori ndo wadjo ko lipva ze dépenses ya lapitali iyo. Kutsuonisa e daula ka kamdja pvanu, e lapitali inu ihisa, na ike référence ya ze lapitali zapvira, e maha yapvira, ye Mkomori udjo bala ralidjana, adje pvanu yangaliwa, ye Mkomori adje pvanu yangaliwa ndro, yarongoziwa ndro. Sha ngotsodo amba uka ngapvadjo koka prix za ughali. Ngapvo wa Komori ngwatohiza. Selon, zozo namba, monsieur le maire. Selon heze nyumba wiyo. Pvandra kedjaisa. Samba mba wandru wana wandru ngwamini kwa kandjo waswili. Apvo nge kena ukiri ile lapitali ya mada inu. Ikia madjana. Ndo bale madjana mayili afanye visite. E wandru wadjo tuko kwa wadjo kandza walipva. He utsona, ze madjana mayili. Ngudjo lala afe. Ulaya, Ulaya. Yaka umndru mustaarabu. Samba Ulaya. Ayi. Nge abu narudorenga ze référence. E covid pvo yadjia. E daula hatru tsodo utowa ze exemple za Farantsa. Uka Farantsa ngwao djau, Farantsa ngwao djau. Yapvo nge bidi warenge référence ka Ulaya. Pvaha aide médicale, iyo gratuit, e daula ndo wako ulipva. Yapvo e daula nge bidi wale hasara. E daula nge bidi wale hasara, harumwa lapitali mwananyasi yaka ikao wewe ngodjuo ndro. Ili. Apva, sirikali warishindiyao. Naam. Apva odo onao, eka ngwadjo tsauwa. E sirikali ile hasara, mwanantsi ya enshi bien. Odo onao. Nde mana ravuriza. Naam. Intervention inu ili wandru waone. Marahaba. Marahaba wendji washilizi wandzani wa daula Tropic FM, ngaridjihundrao hunu El Maarouf, harumwa mna micro-trottoir ikao, tsimwambiani uka, kozi djo udja zidjo ka sirini, kozi djo hutsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao, asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, ye mwana Mkomori nge bidi uya enshi ndro, harumwa lapitali inu, sha ketsubidi pvake mzeve, zo ndizo sisi ikao, rithamani usiku wa leo inu. Hama, ndo fundi watru yaka, holi, yadjeleza, yatekeleza, ama le djumba tsilo, tsilo bo wa Komori na muda mshashi pvanu ngarimomba Mungu, lipepeye, litsike dje ze lapitali zapvira, tosa na salamu ndo zahanyu, tsudjua ekaya, mwono ndro sha, baanda ngamdjihundro hunu, dahoni ya El Maarouf, kapvatsi ya tamba mushkili, ngamwamini hukaya, yeshi Komori, nge bidiu, rionese hukaya, rangu wakati randjia hunu, nge bidiu wanadamu wahisi ukaya e hazi ya lazimu rifanye. Ngarushukuriao mwananyasi yaka, ngarudjo onana kabisa mwapenzi. Merci, monsieur le maire. Marahaba mendji. Marahaba.